Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaychaykaramunchikña yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan ña chaykaramunchikña riki rimariyninchik kunan chunka punchaw julio killa wawqillaykuna pallaykuna chunka punchaw julio killapiña tarikullachkanchik horanchikpas kapuwachkanchik riki aw ima horañam 8:09 de la noche en punto riki kaypi siempre chayarimuchkanchik. Ah, claro, tumpa 5 minutos qiparisqa porque radiopitaqmi rikan publicidad nisqan rikaw. Ah, bien, wawqillaykuna pallaykuna, cualquier momento enlace frecuencia 100.5 y 87.9 de Radio Agricultura, redes sociales, plataformas digitales, chayninta lluqsimuchkanchik kay programa llaykichik riki. Taytanchik sutinpi rimakuykuylla, más bien ya chiqapchasunña willakuykunata. Domingo apaq mincha mincha paqarinqa sábado mincha domingo mana kanqachu achki wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, imata rurananchik ñuqanchik riki manan chay punchawpaqqa ni suyananchikpasñachu achkitaqa porque mana kanqachu ima actividadnikipas kanqa hinaptinqa ya prevenikuyña prevenikuyña wawqichakuna panchakuna. Kunanqa 6 a 6, 6 de la mañana, 6 de la tarde, mayay mama kunan tukuy punchaw puntakunataq apagaqku pero manam chay horakamachu solamente apagaykuqkuqa hasta las 3, 4 chay chaykamallan kunanqa llumpayta wawqillaykuna pallaykuna llumpayta demoranqa kay apagón. Bueno, paykunam nisqan kachun porque yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna kay estadio Cuna de la Libertad Americana nichu chaypi riki ruwachkanku cambio, cambio nisqanta wawqillaykuna pallaykuna uyariykusunchik, a ver, uyariykusunchik kay rimarisqanta ya. Muy buenos días a toda la población ayacuchana, por su intermedio saludarlos y hacerles de conocimiento que este domingo 12 de julio vamos a realizar un corte de servicio programado de 06 horas a 17 horas. Los sectores que van a ser afectados son básicamente los distritos de la provincia de Huamanga en su totalidad y en parte de la provincia de La Mar y también en parte la provincia de Angaraes de la región Huancavelica. Estos trabajos que se van a desarrollar son en este punto de inicio donde nos encontramos en la avenida Sparren, donde se va a hacer el trabajo, el conexionado definitivo de la red subterránea, de igual manera en la zona de, en el ingreso de la subestación Ayacucho, donde se van a hacer también los trabajos de empalme del conductor aéreo y de la red subterránea, que va a quedar definitivamente ya con este corte liberado, ¿no? Lo que es la zona de interferencia en el estadio. No tenemos programado un corte a nivel, esto es el último corte que vamos a tener en la zona, pero podemos advertir que a nivel de transmisora del sistema interconectado nacional podrían hacer un corte de servicio, pero que ya sería a nivel externo. Kaypi niwachkanchik último corte kanqa manaña riki hayka kutitañam kay estadiopaq cortaron ya kimsa kutiñachus kunanwanqa puntakunatapas cortamurqaña qayninpa pasaq semanallatapas iskay semana pasan chay cortaramunña kunan cortamun últimoña sa kunansi último conexión qayninpaqa ima nispam cortamura electrificacionmi electrificanapaqmi tantos minutos chay electrificanankupaq cableta conectaraqaku. Entonces chaynap qayninpa riki hasta chawpi punchawkamalla chawpi punchawkamalla cortachaykamurqa kunanñataq ña ña como ña electrificarunkuña bueno sistemakuna riki kan riki electrificana chay piso entonces kunanqa último nichkan porque chay altonta riki a torre de alta tensión kay electrocentro hamuchkan chayta riki allpa ukuntaña definitivo nichkanña chaypiñ tukunqa manaña mas cortekuna kanqañachu. Quizá qipa punchawta kan niwachkanchik quizá qipa punchawta cortepas kanqa pero ya a nivel externo mana chay huk clase trabajokunapaqña kunanqa kay proyecto kay musuq estadio ruray chaywan tukun ninriki wawqillaykuna chaypim tukun ya último conexión riki ruwaykunqaku pisanankupaq rikaw chay pisay chay energizay chaykuna riki demoran wawqillaykuna pallaykuna porque chay electricidad riki maqta kallpasapa chay chay energía nisqan descargayllaraqsi demorakun iskay kimsa hora chay energizaypas yaqa 72 horas nichkarami hayninpa rikaw chaynallataq kay conectaspaykipas energizanki chaypas demoran chaynintinkuna riki demoran wawqillaykuna pallaykuna claro chay conectaykunapaq riki mayna sasa sasa conectaychik chay raku raku cablekuna wawqichallaykuna panchallaykuna bien natay pampachaykusunchik kay electrocentrota aunque 6 a 6 o 6 a 5 o quizá ya puntatapas atispaqa prenderusunchik nichkankutaqmiki. Bien wawqillaykuna pallaykuna yachanchikña yachanchikña ya yachanchikña preparasunchik chaynallataq niwachkanchikta wawqillaykuna pallaykuna kay ñiñuchas hamukuchkan maqta maqta piña piña chay ñiñumanta rimay yaqsapa punchayna pero ari hukuna hukuna huk willakuykuna huk willakuykuna hina chayllamanta rikurimuchkan hinaspa nichkan es que kanqa nishu nishu o sasachakuyta apamunqa nichkan kaypi wawqillaykuna pallaykuna kay misti rimaypi ima nichkantaq kay Abraham Levy el niño va a ganar intensidad ima ninantaq chay nishu ninan chaynataq kaypi niwachkan nadie sabe de nadie sabe es de qué magnitud serán los impactos mana pipas yachanchu nisyusuchu kanqa tumpallachu kanqa nisyu kaspapas hayka nisyuya kanqa mana yachakunchu nichkan. Bueno, wawqillaykuna, pero taytanchikman dejaykusunchik kaymanta rimaykuna kakuchkan uf redes socialespi chay kaymanta qawanki investiganki manchakuypaq rimakunqa. Pero kaypiqa preparachkanallanchikpaq chayriki sichum para paranan lawpi antes ñuqanchik kachkanchik centro sur nisqanpi sur lawkunapaq llaki y norte lawkunapaq llaki centro centro surpiqa riki chawpipi kachkanchik como chawpipi kasqanchikrayku mana riki nishu llakiyqa kanqachu. Beneficio wawqillaykuna, beneficio ñuqanchikkunapaq kanqa para nishuchu tumpallachu o imaynaya ñuqanchikpaqpas yachakunchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq chaynallataq riki kay Limama, Limama risunchik. Chaypis karun riki kay Hotel Sheraton nisqan, chay Sheraton Hotel wawqillaykuna pallaykuna. Piman pertenecen chay Hotel Sheraton? O Sheratonkunaqa huk law llaqtakunapipis kanmi. A ver kaypi investigayusunchik. Sheraton a quién pertenece chayna. Porque parece que es una corporación wawqillaykuna pallaykuna. Hotel Sheraton pertenece a Marriott Internacional. Hotel Marriott Limapiqa. No pertenece a una sola persona, sino es una red, red de hoteles, porque kay Sheratonkunaqa existen huk lawkunapipas wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, hay Hotel Sheraton, Hotel Resort o Hotel Marriott, Marriott. Maykunapitaq kay Marriotkuna, chay hotelkuna kan funcionan, porque chayqa empresariokuna, chay qullqisapakunaman pertenecen, rikaw. A ver, kaypi niwachkanchik. O sea, Hotel Marriottman rantikurusqaku nichkanmi kay 2018 watapi, mas puntamanta chay hamuq. Kachkan América del Nortepi, Africapi, Asiapi, kay América Central, Europa, América del Sur, Medio Oriente y el Caribe, chaykunapi hotelqa kakun, otros principales kayna capitalkunapi, ¿ah? Es una cadena de hotel. Esa riki como huklawpipas existe, entonces Sheratonman afiliakurun riki rinki, ya, chayta reservapusunki. Bueno, son cadena de hoteles chaynampa tukusunchik. Bueno, mas manaqa mastaqa rimasunchu, solo que kay nina rawray karusqa wawqillaykuna kunan punchaw nisyutachik yanurunku riki chay cocinapi aw icha nachu chay yaku qunichichu kunanqa chirichkantaq yaku hinatin kay hotelkunapiqa riki chay yakupas quni quni icha chay qunichisqanku yakuchum tasñurunpas kayna qusnirinpas, pero kunansi más o menos 11:20 de la mañana, kunan viernes 10 de julio, kay hotel qusnikunman kasqa, incendio nisqan kanman kasqa wawqillaykuna palaykuna. Chaysi chay principal callepi kachkan riki kay hotel. Y chay callen pasaq carrokunatapas harkarunku huklawnintaña rinanpaq, chaypaq llamkaykurqa Policía Nacional Perú, chay desvío vehicular nisqanta rurarunku, o chaynapi chay bomberokuna amachaqta ama atrasanankupaq, mana chayllachu qunqaytapas nisyuyanqa hinaptinqa wichimamuspapas nina wichimamuspapas chay puriqkunata dañanmanpas chaykunamanta rikaw desvío nisqanta ruraykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero nin chaynintam nisyu carro purikun, nisyu nisyu carros purikun wawqillaykuna pallaykuna, bomberokunapas qallayninninpiqa sasa sasatas chayasqaku ninmi riki, anki chay hotel riki alto alto piso piso kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, hayka pisoch kaq kakun 20 o 30 piso ima. Wawqillay panichay, a ver cuántos pisos tiene Hotel Sheraton. Son hoteles de cadenas internacionales. Kaynata rupanman kasqawasunchik. A ver, audio kachkanchu, a ver. Bueno, chay tintin manam kaypi kanchu rimari rika, entonces kayllapi rimarisunchik. Kaq kay husnikuchka, husnikuchka. Nisyuta wawqillaykuna pallaykuna husnikuchkan porque sichum kaynata husnikuchkan kay ukun cuartokunapiqa imayna qipa imarqakupas chay ukum kaqkuna como son hoteles de cadenas internacionales chaykunata cuidanku riki ama nisyu kayna grave kananpaq y chaypi yachaqkunatapas anchurichinku, que si no, ahí está, ahí está, bueno, chaypi dejaykusunchik, pero huk asuntuchataq pasarusqa riki, chaytapas chay nina rawraytapas nichkankum, ese es falso nispataq, pero imataq falso, así kay hotel rupasqanqa mana falsochu, ciertota ruparqa, pero kachkanmi huk foto, a ver kayman churaykamus kay fotota. Qhawaychik kay maqta chata rupakuchkan, qhawaychik nina. Kaymi redes socialespi purikuchkan riki, kaynatam Hotel Sheraton rupakuchkan, mamallay, mamachachallay nispa. Yaqa manachu mecherota pegaykachinqa, kay mechero kanman riki llapachan, nisyuta rupakun riki, chasñuykuptiki yaqa chayna rupakuchkan kayqa llullas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay fotochatam churaramusqaku, kaytam nichkanku, eso es imagen y imagen ima ninkum chay inteligencia artificial ninku, imagen de inteligencia artificial. Ma kayqa llullas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mejor hurquykusunchik yanqañacha hotelniqkuna piñaymakun. Solamente kaymi chay chiqap kaqqa kay. Entonces mana kay huknin nishu nishu rupaqa chiqapchu sino llullay nishu nishu rupakuchu mama manchakuypaq hinaña mana chaychu. Chaytam nichkanku riki, falsotam chaytaqa imaynataq chay desinformación nisqanta ruranqaku falsota nispa nichkanku riki. Ay, wakiq creespaqa, mejor dicho, wakiqa leespaqa, ñawinchaspaqa nichkanku. Nina rawraychik kakusqa chay hotelpi, pero falsos chayqa. Imayna, o sea, karqachu manachu, chay pantachiwaswanpas. Kasqa kay nina rawa, kay kaqay qawachkanchik, kaqay incluso videowanpas qawachkanchik, kay videota churaykusunchik kaqlla. Kaqay kaynatam husnichakuchkan, mana ninanqa rikukunchu, solamente husnichakusqalla niqa, husnichakamuchkan. Horno tiyanukuptiki husnikamun manachu, utaq riki verde yantata hinaykuptiki husnikamun, chaynalla husnichakuchkan waqaya. Chaynalla mana kay huknin foto hinachu nishu nishu masiawtaña rika. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chaynillataq balacera Surquillo mamallay mama Surcopi mana Surquillopichu iskaymi Surco y Surquillo ya kayqa Surcopi pachakurusqa kay bala wawqillaykuna pallaykuna bala tuqi 30 balas riki wawqillaykuna tukuy pampapi tarinku. Chaypi karqa riki chay orota qayna punchaw nichkarqanchik orotam suwarukusqaku nispamiki orota suwanqunku aeropuertoman apasqankuta. Entonces chay enfrentamiento karqa riki chaynaña casquillo balata tarinankupaqqa. Justo kaymanta rimaspa wawqillaykuna kunan chay policiakunamanta aschata rimachaykusunchik. Wawqillaykuna pallaykuna kay delincuentekuna chay suwakuna maypitaq chay armata tarinku. Armataqa ya yachanchikña de que policiakunamanta alquilanku, rantinku, pero balataqa chay municiontaya, chay municionmi chay bala. Chay balataqa maymantataq tarinku. Es kan riki kay policía ukupi, kay ejército ukupi o may mayqinpi llapanpipas kakunchik pima yachan, principalmente policía ukupi. Kay mafia traficantes de armas wawqillaykuna pallaykuna chay delincuentekunaman rantikunku. Kaqaya manachu qayninpalla ñawinchachkanchik qayanakusqaraq kay Ayacuchopa kay Yungalawpi manachu. No, necesito largos nispa niykamu chay AKMta rantikamay nina, necesito larguitos. Ya, necesito también municiones nimusqarqa, municiones 300, no sé, 400 haykatam mañakusqa. Chaynatam necesitaniku municiontapas. Ya, ya, no te preocupes, kachkanñam. Hina kay policiakuna, chay malos policías, malos jefes wawqi rantikunku chay delincuenciaman armata. Chay armawanmi llaqta runata asaltanku. Mana policiakuna qunmanchu armata, ima armawan, maypitaq conseguirunqaku. Kayllawan yuyasunchik siempre kaykunawan tupachispa nikichik, chaynam pasakurqa chay terruco tiempo wawqillaykuna o chay violencia política nisqan tiempopipas. Pitaq chay terrucokunaman chay puriqkunaman armata qurqa? Ima armatataq conseguirqaku paykuna? Acaso arma fácil conseguiychu? Imaynam kunan tiempo armata quchkanku llapa chay delincuente, chaynam chay fichapipas qurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta wañuchinankupaq chaytam riki mana pipas chaynan pachata rimachkanchu. Porque kunan kay fujimorismo, terruco, terruco, comunismo, rojos, caviar, chaylla rimayninku rika. Yachanku paykuna, pero sichum chayta rimanmanku hinatinqa riki. Paykunapas pinqaypi policía militarkunapas quedaron. Kunanqa ley de amnistiataraq qunakurunku. Leytaraq ruwakuykun, ley de amnistía. Chaykuna mana allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Waqaya kaypi 30 balaraq tuqyakusqapas. Mana chayllachu, mana chayllachu kay huk willakuypas, por ejemplo, kaypi kay delincuentekunamanta rimaspa. Delincuentekuna wawqillaykuna pallaykuna. Chay delincuente masinku wañuruptin pampanakuy hora chay veloriopi pampay hora balata tuqyachikunku wawqillaykuna pallaykuna, balata tuqyachikustin tiyanqa usuchinku chaypi aw. Chay municionta ya usuchinku. Pero claro, nichkanchik chaqa ya malos policías, malos chay traficantes de armas paykuna rantikun chaytaqa riki yaqa caramelotapas galletatapas rantikuchkaq hina. No pasa nada pues. Tuqyachinki, tukurunki ya, yapa qayaykunki, a ver, capitán o mayor o general o comandante, no sé, piya chay rantikuchkan. Ya, quykamay municionniy tukurun, 500, 1000, 2000 paquetitos. ¿No? Entonces, kaypi wawqillaykuna palaykuna, Estado puni mantienen chay malos delincuenteskunata y hina malos efectivos de la policía kay gobiernopi llamkaqkuna paykunalla qun wañuchiwananchikpaq wawqillaykuna palaykuna. Paykunalla qun. Chaymi uyarinchik baleanakurunsi, wañurachinsi kay kay Huamangapipas kay yunkakunapa balawansi wañurachin. Pitaq chayta ruwan? Son ellos, wawqillaykuna palaykuna, y Rospigliosi chay actual congresopi tiyaq pay yachan chayta wawqillaykuna, yachan. Pero tumpakunanpaq, pakananpaq, tumpakunanpaq maqta chamikakunku llulla llullaraqta. Mas rimari wawqillaykuna palaykuna, mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq. Policiamanta rimachkanchik, kaypi kachkan huk rimay wawqillaykuna palaykuna, un escándalo. Ah, kay 2025, 26 nisqanpis aw. Ah, kay policía ukupi rantipakunku seguramente mikunankupaq rikaw chay comedorninkupaq, claro chaypi yanukuspanku chayta mikuspanku riki tiyarayanku comisariapi, aw, porque manami callemantachu mikuyta apaykun hina ukupim yanukunku, mikunku, puñunku chaynamik chay serviciopi kaspanku. Servicioman lluqsiruspallañami cuartonkuman wasinkuman rinku. Ah, kay kayta tarirunku wawqillaykuna, y kayqa rabiapaq wawqichallay panchallay. Mana kay armakuna rantikuyllachu, mana chayllachu kay policía ukupi, sino chaqaya kay boletas de pago kachka, boletas de pago, ahí está, boletas de pago de Nasgo, mayqin chay boletas de pago conseguiramo kaypi kachka. Yachanchik de que mercadomanta rantipakuqkunaqa yachanchikña haykam precion chay sapa productopa riki wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqañamiki hayka cuestan, por ejemplo, sapa runtu haykataq cuestachkan, kilonpi kaspa, unidadninpi kaspa, tanta haykataq cuestan, pollo haykataq cuestan kilonpi kaspa, enteronpi kaspa. Yachasqañamiki. Icha manachu. Ana principalmente panichanchikkuna rikaw. Arroz widios yachanchikña hayka cuestasqan wawqillaykuna pallaykuna, pero imataq pasakun? Kay policiakuna kay estadomanta riki chay qullqita gastakunankupaq kaypi kachkan compra fecha de 11 de agosto 2025. A ver, mayqinmi kay 11 de agosto 2000 kayman churaykusunchik. Ahí está, eso creo que es. Ah. Kaypi nichkan kay kaychapi ñawinchaptikichikqa PNP Ayacucho. Ya. A ver, haykapim tukuchkan kay 1000, ¿no? Sí, esto es. Ya, papa. 800 kilos chikuaca a 2 soles unidad. Bueno, papapiq mana problema kanchu. ¿No? Ya, papa soberano a 10, son 1600 soles. Ají amarilla, 35 kilos chuak unidad chukan kakun imaynaya 7 soles, valor de 265 soles, ahí está. Valorizasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Piña a 20 soles por o 20 soles, no, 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 55 soles, ¿no? Precio unitario 55 soles. ¿Cómo, cómo, cómo, cómo? Piña cuesta 55 soles kilo kaspa o unidad kaspa. Pues kaypi kachkan 20, ¿ah? 20 piñaschu ka con 20 unidad, no sé, imayna kay entendiqpaqchik entendinapaq. Porque kaypi nichkan 800, 35, 60, 85, 60, 120 mil. Chaynallatami nichkan, manamiki nichkan kilo nispachu, unidad nispachu, rikaw. Kaypi nichkan precio unitario. Kaychawan antaykusunchik, ahí está, ahí está, precio unitario, aquí dice cantidad. Kay cantidad unidad ninpichu, kilonpichu, imayna. Kay precionmi kayqa, precio por unidad. Pero unidad por kilos o unidad por uno, uno, dos, una papa, dos papas, tres papas, una piña, dos piñas, tres, no sé. O kilo, un kilo de piña, un kilo de papa, no sé, ima unidad ya kayqa compas. Y kay waqtanpi kachkan importe total. Aquí dice piña 55, a ver, granadilla a un sol, chirimoya a un sol, ya, mandioca, apio a 3 soles, col a 3 soles, poro 2 soles, limón a 30 céntimos, zanahoria 3 soles. Bueno, algunas cosas está en la precio ya. A ver, aquí que dice, pescado a 8 soles. Maya, mama, maya, chay pescado, kaymi kasqa pescado. Acá chaymanta qhawami kachkan kay, ahora sí, kayta anchuykasunchik. Ah, pescado 8 soles. A ver, aquí dice papa, ah, ya kayta ñawinchasunchik, no. Ah, falta esto. Azúcar, 4 soles. Ah, a ver, orégano, 30 soles. No sé si 30 soles kilo chukay, bolsa chukay, no sé. Aquí dice 10 cantidades. A ver, a ver. Uf, cantidad de productos. Pero kaypi, uno por uno tamana comparaykuyta atinchikchu. Bueno, dejachaykusun kay partita. Kaypi nichkan. Paganmankus kasqa 10 solesta huk sol, huk chullalla runtumanta. Maypitaq nichkan, a ver, runtu, runtu, a ver. Ulluku, arveja, pollo, huevo. Ah, aquí está huevo. 100, no sé si 10 soles es que el kilo o unidad de 10 soles, no sé. 180, 1800. Chay partillata mana entendichkanchikchu kayta. Kiluchu kay unidad, unidadchu kay imaya kakunpas, pero kaypi nichkan ciento, cantidad 180 huevos a 10 soles. Total 1800. Maypitaq kay pasakuchkan? Kay Escuela Superior Técnico Profesional de la Policía Nacional Perú, PNP, chaypi kay pasakuchkan, mana kay aunque qallariypi rimarqanchik comandanciapipas, napipas, pero chaytaq tupachinallapaq nirqaykichik. Kaynata wawqillaykuna pallaykuna chay rantipakuspanku paganakunku sobrevalorado wawqillaykuna pallaykuna. Y pitaq kaypi responsable, aquí está el comandante de la Policía Nacional Perú, Marcos Williams Fuentes Flores, Puente Flores. Chaynallataq kaypi nichkantaq chaypi inspectorpas kachkan involucrasqa, inspector del local, inspectoría de la Fiscalía, no, inspectoría de la Policía Nacional Perú y Fiscalía Local. Paykuna chay denunciakunata archivaykusqaku kaqay kaypi qhawarinapaq kachkan. Bueno, kaychata chaqa nichkanchik paykuna imaynata chay interpretanku, wakin interpretanku por unidad chika, por unidad está exagerado, kilo de huevo, haykata kachkan kilo de huevo, son 10 soles, o sea, ahí está el multiservicios Nasgo, chayta chaytaq tapumuna riki. Bueno, chayna pasakuchkan sobrevaloración, por ejemplo, cada gelatina está 10 soles. Mercadopi kachkan gelatina por cada bolsa está 3.50. Mana marca nisunchik gelatina porque hay cantidad de marcas. Hasta 3.50 mercadopi kachkan. Pero paganmanku kasqa 10 soles por bolsita de gelatina. A huevo, a 10 soles cada huevo. Mamalla, mamas, era huevo de oro, pues, ¿no? Mercadopi kachkan huevo jariki a 40 céntimos, ¿no? 2 por 1 sol. No, no, no. 2, 3, haykam kachkan? Bueno, depende, ¿no? Depende, wawqillaykuna, pallaykuna, porque si está 40 céntimos, un sol 2.50 ñachika, ¿no? Puntataq karqa 3 por 1 solmi, pero como está 40 céntimos ya no da, pues ya no da ya. Ah, bueno, a ver, ¿qué más? Fideos. Cada fideo está 6 soles. Ah, cada bolsita, pero depende, ¿ah? Si la bolsita está de kilo, fideo tallarinqa kilomiki. Y chay cuartito, cuartito pues kachkan, estaría 1 sol 30. Bueno, chaynan tupachisqa wawqillaykuna, pallaykuna, kachkan kaypi. Bueno, chaynataq riki kay policiakuna pagaykaran qullqita gastakunku wawqillaykuna, pallaykunaspa chay qullqitaq puchuykachikunku wayqachankupaqña chika. Mas rimari wawqichallaykuna, pallallaykuna, mas rimari kay Petro Perumanta rimasunchik y kayta rimasunchik tupachinallapaq, ya, tupachinallapaq. Tribunal Fiscal nichkan Petro Peruta, Petro Perú pagay debikusqaykita Sunatman. Debikunki 133 millones de dólares, dólares ninpiraq, mana soles ninpichu, chayta pagay. Nispa obligan wawqillaykuna, pallaykuna. A mí, mi parecer, perfecto. No hay problema porque pipas pagachun ya, aunque Congreso kaspa, o Ministerio kaspa, pagachunku, no hay ni un problema para mí. Pero imam kaypi kachkan. Imanasqataq mana kay Tribunal Fiscal chay Movistarta, Clarota, chay empresas mineraskunata obliganchu kay Petro Peruta hina pagananpaq. Anchaymi chay asunto. Imanasqataq mana paykunataqa obliganchu, paykunataqa chaqay qayninpalla ña qhawarichkanchik kaypi nichkan Tribunal Constitucional pampachaykun tanto millonario deudanta. ¿Ah? Paykunata isaq pampachaykun, ¿ah? Deuda millonaria wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Mana tribunal ninchu ay este tribunal debikunmiki pagananpunim. Pero a Petro Perú, si no, Petro Perú kachkan problemapi, seguramente kayta a propósito ruwachkanku. Imapaq rantikunanpaq rikaw, mamakayku remataronqa seguramente Petro Peruta disimulado rikaw, leyta ruwaykamunqa. Reorganización nispalla chaynatam chay jeri riki ruwamuchkarqa, reorganizacionta ruwasunchik kayna wakna nispalla riki disimulado rantikuyta munarqa. Tituluchanqa sumaqchaya rikaw, pero contenidonpi riki chay tayta Fujimori rantikusqan tiempopi terminochankuna kachkan anchayta riki churaykusqaku, chaymi karqa chay problema, chaymi kaypi harkakurqanchik riki manam Petro Perutaq rantikunankuchu nispa. Y justamente chay problema kachkaptin chay guerra por combustible o energéticos qallakuykun rikaw. Aunque chay guerra de energéticos hamurqaña riki Rusia y Ucrania unayña, pero chaymanta kay pasaqllapi riki qallakuykun riki Israel, Estados Unidos, Irán, ¿no? Chayqa más problemata riki aparamun, kunankamapas hinalla siguikuchkan, chaymantas paqarin rimana kan. Entonces chaywan riki hasta combustiblekunapas subirqarin, hinaptin mana chayllachu qaya gas camiseanchik ay tubo tuqyaramuptinpas lliw subikururqa llapa combustible, ¿no? Chaypi qhawarunchik, chaypi riki tumpa susigaron riki kay Petro Perú rantikuy. Mana rantikunanchu wawqillaykuna, pero que necesario huk law llaqtakunapiqa empresas estatales kan, mana privadochu. Entonces kaypi nichkani imaynanpitaq mana chay wakiq empresakunata pagachinchu, tayta Castillo pagaykachiyta qallaykun. mana pagayta munaspanku uchku wasiman apaykunku. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay institucionninchikkuna llamkan. Parcializado. Imaynanpitaq chay wakiq empresakunataqa mana obliganchu wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam kay Petroperuta mañachkan pagay, señor, pagay deudaykita tantota debikunki. Kaypi ordena nichkanraqmi ka ordenachkan kaypi wawqillaykuna obligachkan. Chaynata chik chay wakiqkunatapas obliganman, señor, pagaypuni. Mana wakiqtaqa chay principalmente chay empresas extranjeras transnacionales como Claro, Movistar, empresas mineras, etcétera, etcétera, chaytaqa manchakunmi wawqillaykuna pallaykuna manchakun. Imaynam kay Petroperuta obligachkan, chaynam llaqta runatapas kay Sunatqa obligaykun. Sunat mana pagarunkichu deudaykita, imaykitapas kitasparaqmiki remate judicialman churaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Remate judicialwan chay debikusqaykita recuperanku, porque chay remate judicial runata waqa, sí, runata waqachin. Pero wawqillaykuna, ahí está, remate Sunat. Kaypi yaykuykusunchik, a ver, kay naman, a ver, tituluchanman, ahí está. Remate, ahí está, dice Sunat, a ver. Mana Sunat nisqachu, kunallan churaykusunchik. Ahí está. Estos son los remates judiciales. Ahí está, kay horachapayta. Aquí está letrero, ahí está. Mama mama letrero rikukunchu. Ahí está, Sunat dice. Remate Sunat. Predio ubicado centro poblado Manzana, distrito Cajamarca, provincia Cajamarca. Embargado hasta allpantapas kitaykun, Sunata debikuptin. Chay allpanta rantikuspa recuperananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq mana chay empresa, wakiq empresakuna chay debikuqkunata mana chaynatachu cobran, ay señor, debikunki, por lo tanto ya empresayki debikun ya. Kitaykuspa, manaña jallp'a, no, entonces rematamos pe todo Telefónica, rematamos todo Claro, rematamos todo lo que es las otras empresas, pues. Chinte rematachunku chay wakiqkunatapas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari, chaynallataq riki Contraloría nichkan. Obras públicas wawqillaykuna pallaykuna kaypi problema municipios distritales, provinciales, gobiernos regionales y instituciones wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi rimachkan Cusco Punullamanta, huk punchaw kay Ayacuchomanta rimana kanqa. Contraloría Tariykun wak Cuscopi, Punopi, kay iskayninpi 2000 obrakunata, más de 2000 obras públicas paralizados, wawqillaykuna pallaykuna. Hinanpitaq chay obrata ariykunku, aspikacharinku, ruwarinku, llaqtata engañaykunku, obrata ruwachkanchik nispa, hinaspaqa mana tukunkuchu chay obrata. Más de 2000 obras, ¿ah? Kay Ayacuchopipas chaynaqa kachkan, chaymantaqa rimarqanchikñachusmi qayninpakuna. Cantidad de obras paralizadas, wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, hablando de gobierno regional del Cusco, no, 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 gobierno de Cusco, sí, sí, gobierno regional Cusco, hay 300 proyectos detenidos. Puno, 200 proyectos detenidos. Hina Cuscopitaqsi gobierno nacional rurasqa. Aparte, gobierno regional, gobierno nacional, desde los diferentes ministerios, del MEF, de vivienda, agricultura, casi 400 obras. ¿Ah? A ver, 500, 892 obras, Cuscullapera, y los otros gobiernos regionales, 317. Mana obrakuna avanzachkanchu y kunan kay periodonkuqa ripukuchkanñataq. Ya estamos julio, pichqa killachallaña ripuchakunankupaq wawqillaykuna, a ver, juliopiña kachkanchik. Agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre se van, 5 meses wawqillaykuna pallaykuna quedan ruwanankupaq. Y chay presupuesto avanzaypiqa atichkankutaqchu wawqillaykuna pallaykuna. Kay obrakunaqa paralizasqaraqtaq kakuchkan. Falta capacidad gestión wawqillaykuna pallaykuna kay institucionninchikkunapi. Falta capacidad de gestión. Machay qullqita llapantachu tukuchkanku, kutichichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqi kutichiswanqa riki llaqtam atrasakun wawqichallay panchallay. Qullqi kutikunqa 1 millón, 2 millones, 5 millones, 10 millones. Y llaqtaqa suyapayachkanqa alcalde, gobernador regional, mi obrita, mi obrita. Qullqi kanchu, qullqi kanchu, qullqi kanchu. Y qullqiqa kutikuchkantaq chay mana ruray atisqanku. Chay huk iskay obrachata ruwachichkanku, ruwachichkanku, mana avanzankuchu, hinalla quedaron, qullqi kutikun wawqillaykuna pallaykuna. Kutikun. Chay kuti qullqiqa manaña recuperankiñachu. Manañam wawqillaykuna pallaykuna, chay kutikuqqa kutikunñam. Ya no hay más salida ya. Ma rimari wawqichallay panchallay chaynallataq Instituto de Ingeniero de Minas. Problema kachkan kay minería, principalmente kay minería chay Reinfo nisqan rikaw. Chay mineros artesanales, mineros informales. Mineros informales chaywanqa manam ñuqapas acuerdochu kani. Nitaqmi chay hatun empresakunawanpas chay hachachan mana riki allintachu ruranku chaykunawanpas. Sí, yaqa llapanwan, pero kantaqma riki desde abuelonchikkunamanta hamun mineros artesanales y comunales. Ñuqa riki comunal nini, wakinqa mana chay comunaltaqa rimankuchu. Por ejemplo, caso waknapi riki, kay Punupi chay Rinconada nisqanpi, chaypi kimsan funcionan. Kachkan minero formal, empresas mineras, kachkantaq chay mineros artesanales y comunalkunapas, como comunidad chaypi armarunku, chaypi riki chay rumichakunata akllakuspanku, pallakuspanku, ñutuspanku, qurita riki rikurichichkanku rikaw. Chay informalidad nisqan chayñataqmiki kay yunka huklawkunapi riki mana gobiernopi yachasqallanta riki suwakuchkanku llapa mineriata rikaw. Principalmente qurita hinaspañataq lliw hachachaparunku riki llapa chay mercuriota tallipaykunku lliw hachacharunku. Chaysi kay Instituto de Ingenieros de Minas nichkan musuq leytam rurana, musuq leyta riki, quizá kaypaq kay kikin kay Instituto de Ingenieros Mineros, el presidente Juan Carlos Ortiz, kay gremiontakama proyectota riki ruwachaykamunman. Porque kaypi nichkan arí hamuq congreso ya chay nueva ley aprobaykuchun formalización, promoción de la pequeña minería, minería artesanal, ley MAPE. Kachkanñas chay ley presentasqanku nichkani kaypi. Mana chay ley MAPEta aprobankuchu, más bien chay reinfollawan rikakuchkanku. Y chaypi nichkan kachkan riki imayna imayna llamkananku mana chay minería ilegalwan chaqruspalla nichkan rikaw. Pero kaypi kay mama Keiko manamchusmi kay leyta aprobarachinqachu, porque imaynanpi kay mama Keiko miki pagayta munachkan chay hatun empresakunami hinaspa riki ya, en vez de kay pequeñas minerías kunata hatun empresaman quykusunchik y asunto arreglado, llapachanta quykusunchik. Mientras chay taksachamanñataqmi nada nadachanka riki paypaq kay, paypaq kay riki huk lotita riki rakinarunki nadachanka riki. Bueno, kaykunata kay hamuq gobiernochik qhawarichkanqa mayqin kaspapas, ojalá llaqtapa allinninpaq ama llaqtata waqachispalla. Sichum llaqtata waqachinqa hinatinqa kaymanta punichiki siempre anyana kachkanqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq chaynallataq arroz tarpuqkunapas piñakamuchkanku ari hayninpakuna ña ruwarunkuña parota riki yachanchik, incluso Arequipapiqa costalkunata kuchuykusparaqmi lliw wischurqaku ñanpa ñankunaman, tallirqaku ñankunaman, usuchirqaku chay mikuna arrozta rikaw. Kunanpas paykuna nichkanku gobierno mana atendiwankuchu. Hayninpa ña ruwarunikuña chaypis ari ari ruwasunmi ari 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 llapi quedaron kunan. Mana kanchu imapas yanapakuy chay nichkanku ñuqayku deudaw kakuchkaniku. Claro, productorqa baratopim rantikun, pim gananqa chay intermediarios, chay negociantekunam ganakun wawqillaykuna, chaytaqa ñuqapas experiencianim. Wakan productormantam rantiruwanchik nisunchikyá rikaw a un sol, un ejemplo. Hinaspa paykuna haykapiñataq rantikunku un sol, un sol 20, dobleta gananku productorqa chay un sol quizá. Es producción general, nisunchik papa, nisunchik quinoa, sara, trigo, cebada, avena, etcétera, etcétera, etcétera. Chaymi valorizachkani ñuqa, huk ejemplollapaq. Ñuqanchikqa mientras chay un solta paganchik peonman, abonon, semillan muhun muyan, anki muhun muyan kaptinpas tarpuqman, hallmaqninman, cosechaqman, chay un solta rakinaykunki, claro, achkanpi rikaw, tupuykuspa rakinaykunki. Qullqiqa ripukun wawqillaykuna, napaqa chay productorpaq quedanñachu, nadie chayllaña quedaspapas quedan. Pero negociante chay intermediario nisqanqa, por ejemplo, un solpi rantikurunku, hinaptin paykunaqa 2 solespiña rantikuchkanku, 2.20, un sol 80. Imapitaq paykuna gastaron? Pasajichanta riki gastarunku ya, doble, paykuna taqikunku wawqillaykuna palaykuna. Chaymi allinmi hayninpa ña ruwarunkuña kay Arequipa lawpi, chakra a la olla, más o menos chakra a la olla nisqanta, Festival del Arroz nisqanta, y primer festival kunan wata qallaykun, chayta ñuqa felicitachkarqani, allinmi chaynata ruwachunku, porque llaqtanchikkunapis kanmi diferentes festivales. Chaypi riki precio de productor rantikurqaku, anki nada masllata yapachaykuspa, llapa llaqta runaman rikaw, llaqta runapas barato barato chaninwan rantiykarirqaku rikaw, par de centavitos menos. Pero paykuna mañakuchkaniki gobiernomanta riki, gobierno centralmanta yanapakuyta, sino Arequipapis, Arequipa riki asunto rikaw, solamente paykunallapaq. Manamiki chaypiqa participanchu, por ejemplo, productores del Piura o productores de San Martín, manam chay participankuchu, paykunapaq mana kanchu apoyo riki wawqillaykuna palaykuna. Chayta mañakuchkan ñuqayku llampayta riki kay arroz huklawmanta hamukuchkan, baratopa chanin, hinaptin hina chay preciopi ñuqaykupas rantikuyta munaniku, hinaptinqa baratolla haypanchu nichkankumiki. Yachanchik wawqillaykuna palaykuna productorkuna mayna sacrificiowan allpa ruruq kasqanta. Piqa mastaq beneficiakunku chay hatun nisunchik ya chay taqiqkuna, chay taqiqkuna nispa nichkanchik chay almacén, ¿no? Grandes almacenes, mayoristas nisunchik paykuna wawqillaykuna panillaykuna. Ojalá kay tayta machucha inquilino de palacio mana ripuchakuchkaspa riki yanapachaykuspan riki ripuchakunman riki recuerdollapaqpas. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq manañas kunanja centros poblados rikurinqañachu. Hasta kay watakama, porque qayna watallapas qispichkarqa kay último centro poblado de Muyurina wawqillaykuna pallaykuna. A nivel kay Ayacucho, provincia Huamanga, centro poblado de Muyurina kunan qispikun, kunan kunan chiki primer alcaldinkuta paykuna akllaykunqaku. Kunanmantas ña prohibisqaña wawqillaykuna pallaykuna creación de nuevos centros poblados o municipios de centros poblados. Sichum tramitepi kachkarqankichik, claro, chay tramitepaqpas haypanaykichik ya 1000 habitantes nichkanmi kaw. Porque puntatapas chay ley rikaw, chaypiqa menosllawan, 200llawanchu haykallawanmi aprobarqaku, hinaptinmi yanqaña. Vinchospipas centro poblado yaqaña 20man hayparun rikaw. Huknin huknin riki ruwamuchkarqaku, hinachkaptin riki ley hurquykamun, señores, ruwayta munaspaqa waranqam ya. Wakiqkuna punta ruraqkunaqa qispirachispaq kusisqañay centro poblado kakuchkanku, aunque sea 10 runallawanpas. Aunque chay ley karqa hinaptinpas igual ruramuchkarqaku riki chay haypaqkuna rikaw. Chay waranqaman haypaqkuna hinalla riki centro pobladokunata creacioneskunata ruramuchkarqaku. Huñunakuykus huñunakuykuspa, pero chaytam kunan prohibiramun. Claro, kaypi nichkan 5 watalla nispa, pero chay 5 wata nisqanqa riki quizaya kaqlla leyta niykamunqaku hinalla suspendisqa kachun nispapas rikaw. Kunanmanta manaña kanñachu creación de centros poblados. Kaqaya gobierno churaykamun kay ley número 32711. Chay leymi modificaykamun kay punta leyta 32387 nisqanta. Chaypi rimachkan riki fortalecimiento de fondo compensación municipal, más riqsisqa como Foncomún. ¿No? Chay qullqita riki rakinanan según hayka runa kasqanman hina, distrito y sus centros poblados rakinakunanku chay qullqichata riki. Y chaywanñataq riki mejorananku llaqtata, chay Foncomún, chay qullqichatamiki quqku, chay qullqita mana qusqanraykumi kay Arangotapas suspendirachichkanku rikaw. Tinkunan chaypi niykaramu wawqillaykuna pallaykuna suspendisqa kaykunqa 5 watapaq. ¿No? Creación de nuevos centros poblados. Gestionaqkuna seguramente qiparunqaña ya centros poblados organizasqakuna seguramente kusisqaña kachkankichik rikaw. Ankaycha tunqachaykuchkasqanchik wawqillaykuna, hablando de centros poblados kayllapi aprovechaykusunchik ya. Aprovechaykusunchik kaychallapi wawqillaykuna pallaykuna kunan watam apakuchkan imaynam kay elecciones generales karun presidente akllay kunan hamuchkan distritalkuna y regionalkuna rikaw, distrital, provincial, regional, alcalde y gobernador akllay, pero mana chayllachu hamuchkantaq centros pobladospi alcaldes o consejo menor chaypi umalliqkuna akllaypas. Y chaypaqpas leyta riki cumpliykunanchik, porque chay alcalde de centros pobladospas kunanqa funcionariokunañam ñam sueldon kanña, por lo tanto, como cualquier sueldoyuq funcionario, paykunata akllananchik llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna. Akllananchik llaqtakuna. Pero lliwchum chay candidatunchikkuna preparasqa kachkanku centros pobladonchikkunapi llaqta umallinanpaq. Requisitokunata cumplichkankuchu, chaypaq huk punchaw riki invitasunchik, ya kachkanña invitadunchik. Wawqichallay, panichallay, en nombre de programa Rimariyninchik o Tarcisio Quispe hay una capacitación de candidatos o asesoramiento de candidatos. Centros poblados existiqkunapaq ya mana chay creación paqchu, porque kay leyqa qawarichkanchik suspensiontami kunanqa eleccionmantañam rimachkanchik. Vinchuspi chaqaya 15 centros poblados, Sucuspipas kachkan, y llapachallan a nivel provincia Huamanga kuchkan centros poblados, chaqaya qayna watallapas qispiykuchkan centro poblado de Muyurina, San Juan de Muyurina sutinqa imaynachus kachkarapas sutichan. Así que qam llaqtaykita o centro pobladoykita o consejo menor nisqanta umalliyta munachkanki, acércate, wawqillaykuna, panillaykuna, llama aquí al programa, qillqakaykama, o si no, de frente con el amigo Lisandro, ¿ah? Lisandro Villalobos, a ver, kaychapi churaykus. Vamos a aprovechar un cherry, a ver, pues, Lisandrito. Paywanmi llamkaykuchkanchik, wawqillaykuna, pallaykuna, porque este programa no solamente es programa, también tiene que apoyar, asesorar. Chay llaqtanchikkuna puntaman rinanpaq riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Porque mana chayqa imaynatama, a veces quizá wakiqkunapiqa ni cumplirunkichikpachu requisituta centro pobladoykichik umallinaykichikpi, mana kanqachu alcalde de centro poblado. O quizá riyta munanki, pero mana sumaq capacitasqachu, mana yachankichu, mana atinkichu plan de trabajo, plan de gobierno, etcétera, etcétera, ruwakuyta. ¿Qué va a pasar? Mana atinkichu escribikuyta Jurado Nacional de Elecciones, niykusunki, señor. ¿Sabes qué? No, requisituta mana cumplinkichu. Por lo tanto, inadmisible o rechazado, inadmitido, etcétera, etcétera. Niykusunki hinatinqa problemapi tarikuwaq. Mana riki sumaq capacitaykusqa kasqaykirayku. Así que te ayudamos, dice, te ayudamos a elaborar tu plan de gobierno, diagnóstico comunal, propuestas, proyectos prioritarios, presupuesto estimado, más o menos presupuesto chanta para por ejemplo, kay necesitachkanchik, necesitamos tanto, así que más o menos kaynam cuestaruwasunchik. Metas, indicadores, plan de trabajo. ¿Ah? Así que, wawqichallaykuna, panichallaykuna, imapi. Tenemos obras en nuestros centros poblados también, lo que es desarrollo social, participación ciudadana, obras, infraestructura, salud y educación. Así que desde programa Rimariyninchik estamos invitando a aquellos que quieren hacer o quieren capacitarse, para ser futuros alcaldes del Consejo Menor. No interesa maylawpipas, kachunya Vinchos, kachunya Socos, kachunya Braem, kachunya Cangallo, kachunya Huancavelica, no hay ningún problema, wawqillaykuna, pallaykuna, si kachunya Apurímac, que sea Ica o a nivel nacional, si es posible, se puede viajar hasta Cusco, Arequipa, etcétera, etcétera, wawqillaykuna, pallaykuna. Así que sichum qam candidato riyta munachkanki, llamar al teléfono 999. A ver, a ver, a ver, rakichaykusun sumaqchata. 99 91 01 12 29. A ver, yapaykusunchik. 99 91 01 22 9. Así que en nombre del programa Rimariyninchik, ahí tienes tu capacitación, wawqillaykuna, chaypi yanapachaykusunchik riki kay centro pobladoman riy munaqkunata, ¿ya? Entonces, a ver, tukuchaykusunchik kay partita, wawqillaykuna, pallaykuna, tukuchaykusunchik. RENIECsi manaña atendiyta munanñachu, qillakurunku RENIECpi llamkaqkuna. Hinaspa nichkanku manam kanchu qullqi semanakunapi, chay tukupay semanapi, sábado, domingo chaypi atendinapaq, por lo tanto no vamos a atender, falta presupuesto. Kay institucionkunapa kan presupuesto atendinankupaq, seguramente chayqa planificasqa kachkan wawqillaykuna, icha kay eleccionpichu tukurukunkupas. Y nichkan rikaw, Hamuchkanña kay elecciones regionales municipales, chaypi riki necesario atendinanku sabadontin domingontinkuna riki hasta tutatapas punchawchaykuspa. Chaytas manaña atinqakuña chayri kay primera vueltapaq atendichkarqakum hasta el mismo día de las elecciones wawqillaykuna pallaykuna kay RENIEC. Pero kunanqa nin manañan atendisunñachu porque no hay plata, hay recorte presupuestal me kaykurun. Como hay recorte presupuestal no hay plata. Nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, kayta tukuchaykusunchik kaywan, tayta Reynold Pichardotam wawqillaykuna pallaykuna riki kun denunciarusqaku llullakurunkim chay hoja de vidaykipi nispa wawqichallay panchallay. Llullakurunmansi kasqa kay tayta Reynold Pichardo, chayta tarirunku riki wiraquchakuna riki hinaspa nichkanku chay wawqillaykuna pallaykuna, a ver, a ver, a ver. Kay hoja de vidayki mana riki allin rurasqachu, ahí está. Tacha nisqanta presentayku pitaq chay tachaykamun, a ver, aquí está con todo y nombre wawqillaykuna pallaykuna. William Vladimir Canales Quispe, presunto inconsistencia en hoja de vida, observación clave, actividad artística y o empresariales no declarados. Artista chupay kakun. Imaynacha. Dudas sobre nivel de estudios consignado. Pide investigación penal al Ministerio Público investigar por presuntos delitos de falsedad ideológica y falsedad genérica. Churaykamunku. Entonces, bueno, seguramente tayta Reynold Pichardo, riki kaytaqa, como es una observación, tacha, de acuerdo a ley, cumpliykunqa riki hinalla kay carrera electoralman rinanpaq, rikaw. Kunan qallakuykun chayña wawqillaykuna tachas y tachas y tachas, rikaw. Y mana kayllachu pasakuchkan, huk lawkunapipas wawqillaykuna pallaykuna, huk lawkunapipas igual a nivel nacional chay problema pasakuchkan wawqichallay panichallay, tachas de candidatos. Y como a nivel nacional kay elección regional municipales apakuchkan, bueno, siempre ya chay chaynapiqa cumplichaykunanchik requisitokunata riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Hablando de nuestros candidatos, hayninpa felicitarunchikña iskay candidatonchikta rikaw. Mayqinkuna tayta Jacinto, a ver, a ver, así, Jacinto Villalobos, de aquí vamos mejor. Jacinto Villalobos, ña riki cumpliykunña requisitokunata, ña jurado electoral especial Huamanga. Candidatoñam kanki niykurun wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq riki tayta Félix José Navarro Choquecawa, paypas igual ña chaypi liykurqanchikña incluso hatiqninkunatapas. Igual ña riki Cristian, Cristian, paypa riki ña riki wawqillaykuna admitido, ya está admitido también Cristian como candidato a municipalidad distrital de Vinchos, wawqillaykuna como candidato, ahí está Cristian. A ver, pikunas richkan, paypatapas ñawinchaykusunya, porque machaq Cristian piñakunqachik, wakiqputaqa rimarun sutin sutin, ñuqapataqa mana ninqapas, rikaw. Ahí está, Cristian Quispe Huamán, alcalde distrital, chayman richkan, hatiqnin, Edgar Ventura Canchoamán, con primer regidor, segundo regidor, Inés Quispe Yauri, tercer regidor, Edwin Pariona Yupanqui, cuarto regidor, Mariluz Jorge Misaraimi, quinto regidor, Erickson René Bautista Olano, sexto regidor, Zenaida Ataucusi Morales, ahí está. A ver, terna nisqanta cumplichkanchu, porque kay iskaypata ñawincharqanchik, hinaptinqa cumplirqam, riki, a ver. Como según primer regidormi rinman karqa warmi, pero no hay ningún problema, ya warmita qipachamanña churarusqaku, a ver, kimsa kachkan warmi, kaypi rikaw, Edgar, Inés, Edwin, Mari, Erickson y Zenaida. Así está cumpliendo wawqillaykuna pallaykuna, pero en vez de Edgar miki kanan karqa Inés rikaw. Pero ahí está, ya está, wawqillaykuna pallaykuna como candidato al distrito de Vinchos tayta Cristian Quispe, wawqichallaykuna panchallaykuna. A ver, otro candidato que ya está escrito es el tayta Eulogio, ya está admitido también, Eulogio Méndez Arango, wawqillaykuna pallaykuna. por candidato por ande Cristian qunqachkasqanchik Cristian richkan riki por Alianza para el Progreso del Plata como cancha kaypi sutinchanchik riki Alianza para la Corrupción nispa chay nisqaqa Cristian Cristian runankunaq piñakunqa. Entonces ahí está por Alianza para el Progreso de Acuña Plata como cancha y gobernador regional Wilfredo Oscorima riki chay hatiqnin achkan riki Huacoto paychus richkan. Bien, entonces ahí tenemos otro candidato que es Eulogio Méndez Arango, pay richkan con partido Podemos, ¿ah? De los Pepelunas. Ña paypas admitiduña wawqillaykuna. A ver, kaypi qhawaykusunchik listanta. A ver si tenemos aquí. Ahí está, más duñchaykisunchik. Ahí está. Ya, kaqaya kay resolución niriki de admitido de tayta Eulogio Méndez Arango, alcalde distrital dice Eulogio Méndez Arango. Primer regidor Nelson Edilberto Quicaña Llaqtahuamán. Segundo regidora Cintia Evelyn Salvatierra Ataucusi. Tercer regidora Roberto Ventura Pariona. Cuarto regidor Noemí Hanán Pahuamán. Quinto regidor Juan Julio Sicha Alcarraz. Y sexto regidor Betsabe Marcelina Cancho Ochoa. Ahí está. Los seis cañas. Kaypis igual, ¿ah? Está Nelson, está Cintia, Roberto, Noemí, Juan Julio y Betsabe. Seguramente Betsabe como accesitario, rikaw, warmikunata churasqa como accesitario, tanto llapanpi churaw. A ver, vamos a volver a revisar de aquí del señor Félix Navarro, aquí cómo está su resolución. Ah, también igualito, ¿ah? Lucio, Liz, Ramón, Rosa, Rolando y Estela, ¿no? Chay kachkasqa rika listapi por José, a ver, de Taita Jacinto Villalobos, solamente tupachaykisunchik paykunapas igualachusmi, ¿no? Sí, también lo mismo, paykuna. Primer regidor está siempre qarit churarusqaku, ¿ah? ¿Qué está pasando, señores machistas? Warmichatami churanaykichik primer regidoraykichiktaqa, imanam qaritaq churarunkichik, ¿ah? Jacinto Villalobo, aquí está, Jacinto, Neida, Freddy, Alejandra, Crosby, no, Crisóstomo, no es Crosby, ¿ah? Crisóstomo, Nancy y Joaquín. Paykunam wawqillaykuna, kunanqa kaypi ñawinchachkanchik, porque son ya registrados, ¿ah? En Jurado Nacional de Elecciones. Qayninpa ñawinchachkarqanchik kaypi huk listata, chaypi huk sutikuna rikurimuchkarqa, chaykunaqa manachu repitinñachu, ¿ah? Chaytaqa riki leychaykurqanchik, chay publicaykaramusqakum y chayta mana riki revisaykuspa, porque manataq revisananchikpaq karqataqchu, manataq sapa candidatota qayaykurqanchiktaqchu, a ver, presentasqaykitaya nispa, pero nirqanitaq chaypi lluqsimunqan chay resolucionnin chaypiñam qhawasunchik nispa, rikaw, y nirqanchiktaq llapanchum admitisqa karunqa imaynaya kanpas nispa, rikaw. Entonces kay tawa wawqillaykuna pallaykuna está en la carrera, ¿ah? Kay tawa candidatonchikkuna llapanta kay huk hawaqllaman churaykusunchik, a ver si podemos, a ver, a ver, a ver. Kay uraman uraman churaykusqa, ratito vamos, imata chay ruwarun. Un ratito, un ratito. Ajá, ahora sí. Aquí vamos a poner a todos los candidatos wawqillaykuna pallaykuna de Vinchos. A ver, vamos con Joselo. Llapachan kayman churaykusunchik, ahí está, Jacinto, Joselo, y sigue Cristian, chayta churaykusun, chayta todos los cuatro candidatos. Aquí quién falta, creo que falta dos, ¿no? Pita faltachkan, Crosby. Y payllañachus faltachkan, huk mayqinmi richkantaq. Pitaq faltachkan wayqa, pikunata escribikurqankichik, a ver. Ahí está, admitidos oficialmente, están los cuatro candidatos, ya en carrera. Sutintam taparunchik, Jacintopat, ahí, simboluchanta, ahí está, ahora sí. Aquí sí, no, ahora sí, ahora sí, ahora sí, ahí está, bien acomodadito, ahí está, son los cuatro candidatos ya admitidos wawqillaykuna pallaykuna por Jurado Nacional de Elecciones. Kaypi en realidad el Jurado Electoral Especial, pero mayman pertenecen chay Jurado Electoral Especial, Jurado Nacional de Elecciones. Pues. Entonces, chay rimasqa manam tikranpachu, sino allintam rimakullachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pikunataq presentakurqa, aquí falta, ¿quién falta? Crosby y falta Mariano. Iskayra faltachkasqa wawqillaykuna pallaykuna. Falta Crosby y Mariano. ¿Qué está pasando con esos dos amigos? Chayraqchu, alcánceme si tienen su resolucióncita a la mano. A ver, Crosby, Mariano, a ver, alcánceme su resolucióncita. Tawantaña kay suqtantaña niykunanchikpaq tawallaraq kachkan. Paykunam ya está en la carrera wawqillaykuna pallaykuna. Así que hacer su campaña, pero campaña limpia, amaya riki. Chay campaña suciataqa ruraychikchu ya. Todo campaña limpia wawqichallaykuna panchallaykuna. Bien, kaypi riki tukupasunchik ya. Kay programanchik, ahí están nuestros cuatro candidatos admitidos, faltaría Crosby y faltaría Mariano. Imaynanpi paykunapa mana resolucionnin rikuriwanchu. Pakasqachu kachkanpas, manaraqchu admitisqa, observacionpichu kachkan, si imaya pasakuchkanpas, pero ahí está. Seguramente wawqillaykuna pallaykuna cualquier momento paykunapatapas rimarichkasunchik, rikaw. Estos son los candidatos para Vinchos. Ahora sí nos vamos, wawqillaykuna pallaykuna, nos vamos, nos vamos y nos vamos. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.